nathi ngoba loThixo simkhonzayo kuThixo izinto ezingakhathalelekanga, kuThixo phutha izinto ezingenaxabiso, kuThixo khola izinto enkunkubeni, izinto ezingenothi azenza abantu. Xa sithi namhlanje ngokuyeva umphefumulo wami ungaliba yonke impatho yakhe enhle, ngamagama asuka kubudikidiki nasekubandeni komphefumulo, emveni kwenyembezi ezehla ixesha elide, emveni kokusinda kwakhe kwimfazwe namayelenqe, kolomveni kwexesha elide ekusindeni kwakhe wathatha amazwi wathi mbonge uYehova umphefumulo wami, ungayilibali impatho yakhe enhle. Uyabona ke ngoba singabantu siyayilibala impatho kaThixo, ngamanye amaxesha sawuba semashweni uyamlibala ebeke walunga uThixo. Kungakubi namhlanje kodwa beke wamhluthi kwizolo. Sawuba semashweni sike simane sibuza into ethi uphina loThixo, sithi ebeke walunga uThixo, ungayilibali yonke impatho yakhe enhle. Mzoka amagadla naso sonke isizwe salapha, noba singajongana ngoku nakwezopolitiko kumbhoda, sike sithi sithukane ngemeko, side silibale into ethi ngeke kwalunga izolo, side sithi naba bebeke basisela inkululeko kwelizwe, kodwa namhlanje singodoti apha. Silibale into ethi angagodoti namhlanje, kodwa beke wamhluthiko, banyazi imbali yomzantsi ngena kwihlaba ebesingangeni kuyo, kodwa namhlanje ngenxa yokuguquka kwezinto sizilibele ezo zinto ekufanele siphinde sikhumbuza lesithi ebeke wamhluthiko. Ngabe sebhayibheli namhlanje kodwa singayilibali impatho yakhe yayizolo. Sizothi mzoka amagadla masonwabeni sonke nakwindeko ngemoko zonke sinazo emakhayeni nasemizini yethu, kodwa ngale mini mfundisi usuke wathetha kwamka nombala ngoku sikawunyanzeleka ukuthi yakwazi kawushiya nakothi khulile ngomlelo imali inzima yikuyo thini yosasizwe wona ithi lana sebenzi manphinde nje ngokukhawuleza ukwenzela into yoba nize nazi into xa kuthiwa amagadla akuthethwa ngami. Naba ndisebenza nabo bandibiza amagadla ngokweseningi, kodwa ke sisizwe. Ndiphakamise umkhuluwa, ndicela abantwana isibuko sezwe masikhawuleze size 2 minutes nje abantwana bami, zama ukulinda umbane.
Okay, ubuyile umbane. Ngiyabonga. Thuthungusha. Bayanda. Usezulwini. Uyesu ingene apha emhlabeni bambalwa abantu bayathika uzizele uYesu ndakuba ngokilelela akayiko kubanana uvuyana ulilana uYesu mntakwethu Magadla kweliya labutholo ilapha nonke nizokuzimasa ikhaya lenu nakhaya mina lelimi elikhaya befundisi bami ungichumisile utamakhe into ikenekene Khwenyana mfundisi umhlolo Khwenyana wami lo noba ingabe iyafihlwa lo umnake ndiyazazi umkhwenyana wami lo ya lonto leyo ngingayijikela ngaphi na abakhozi bami bonke ukusukela kunondaba ibuhlungu nje amazi umkhozi wami impilo i-ethe emaCichini kweliya lasemthatha ongubani baninzi ke abakhozi bami ukutshona etabankulu pha kovubi bakhona apha nabanye ke engababizanga ngaba ndithi nqanga lentsiba zayo nonke mahluli namahlulekazi akhoyo apha awasuka kwezingingqi zakwaMagadla ezisibhozo nabasuka ngaphandle ndiyazi nichithe imali zenu nisizapha nisithi hayi make so xhasa lo mbongo wakhe awenzayo linene lo umbongo nje onganengwanga bambi ongayiyo kulento abacinga kuyo abanye abantu hayi awuye kulonto umbongo uba kude kwalapho uThixo nami ineminyaka enje iphila ubuhlungu nangoku tata uba ukhona pha elasibona kulotata yona inamashumi alithoba anesihlanu eminyaka singathi ngaba ngingakanani ke mina angizuthiwa ngikazi iminyaka inje ya kanene ndingubani kanene ndingunyanga ilizwe uthanda uqolo kaMagadla ozalwa beseketshilo komyeka phambili ozalwa intombi kwaGubefu kanokhala umsuthu kweliya lasezeleni eQonce ozalwa nguMathanzima uTheophilus umthetho nzima William Magadla yabona amagama amanitsi angaka umuntu emnye ndizalwa nobani nakanene kungelishwa kuba abaninzi bakokwethu sebalandulela kodwa ukhona udadewethu uLindiwe apha phambi sisandla mna ke ndilanywa nguSibongiseni Zweledinga Magadla alanywe nguLindiwe ke lwa phambi sisandla uLindiwe alanywe ngubani nguZweliyazuza
Lindinkosi Magala ithunjana kube uZwelandile Zola Magala bonke abasekho yitsho ngabom lamagama uzoyiva ayathetha and konke lamagama utata wasipha khona igama lesilungu kwa uzwe ixhego lami kwakulixhego lomzabalazo nobo Dr Njongo ke into eligama lengqesho lesilungu wayifuna ukubona lonto ndidluleka apha ngachitha ngaxesha kuba namhlanje manditsho lento ayomini yentetha namhlanje yimini uba masigcobe sonwabe sitye amahlubi anathe nonwaba amahlubi ekhethu nonke kona ke kulo mathuba abazali bam bake bathi hayi Mfondini khawuye esikolweni uzokwazi uba ukwazi ukubhala u-ABC ukwazi ubhala ileta ungabhalelwa nawo tsibe esikolweni ke ndawugqibela ndipha kulaa ndawo kwakuthiwa kusemaqhingo emfundisweni andadlule phambili kuya kono college ngenxa yemeko ngolo xesha ndahamba ndawuxilenga emva koko kweliya laseNatal kwakusithiwa ngolo maxesha South African Railways and Harbours namhlanje Transnet intombami ipha Transnet ngalo maxesha ke ndixilengile kakhulu pha bendisebenza apha kwaMarshall Station ndabaleka ke ndawusebenza eRichards Bay ngenxa yoba ndihluthwa ngala mahlubi apha kosipha ntontontoni wena uyafuneka ekhaya wena hoyibo abantu bandileqa indaba zobukhosi ndangafuna ukubona ubukhosi ngelo xesha kuba lokhu utata ngolwazi limazayo esebukhosini ndaqonda uba ndabuzonda ndaqaleka ndawusithele eRichards Bay ndasazi uba andaziwa mntu phaa uba namahlubi athini athi uyaxoka saphuthuma bandiphuthuma ke ndavuma nam uba ndinqena uba okhokho bangasekhoyo bandiqumbele bandiflathele ayinani ke loo nto andikho kuloo nto nam njengabantu bonke ndibe yinkwenkwe ndazenza zonke zobukhwenkwe ndarhwayisa itari rhwayisa itari apho senza yonke loo nto ndazibetha intonga kwithuba lentonga ndihamba ndigwegwerenza ndiqozama ndizidlama njengehlubi yonke loo nto leyo ndidlulile kuzo zozinto ezo ndifuna ukuthi ke lozikabawo ingachitha ngexesha uyabona ke xa ukhulu inkwenko sasitshela nokutshela mani kuvela nto ukutshela intombi sasitshela nokutshela ithi intombi useyikuvumile ibhale apha phantsi ngenyawo usatshela wena sishuma ndidala into ngivumile ngifuna ukuthi ke ngelishwa ke ngoku abantwana sibazalayo abasatshelwa ngoku hayi awusatshela bathi badeyithana laa nto yabento zabo ya andikho kuloo nto ke manje selinamba kodwa gqikiwe ndidlule ke apho ke ndikhawulezile kwakho ndingenile ebukhosini yazi nje umfusi uMaqeba mazwakhe ndicinga abantwana bam niwagcinile uba ebephila amazi bewatsho kuba kaloku ngokunokwenene izinto bezintle izolo ziyalityalwa uthi nabo ucinga bathembile kanti abathethi loo nto abakho kuloo nto kodwa ke zonke zinamaxesha edlule apho abanye bayikholwa le nto uba xa ndiyithetha ukuba for 86 days ndikhe ndayi-Deputy Minister of Defence and Police eTranskei kulaa rhulumente kaMagnus Stella Sigcawu owathatha only 86 days sabhukukwa ndifuna ukuthi ke mandihlale phantsi ngelithi nonke ingakumbi amakhasi lasekhaya kunalo mntana ofana edisha phaa kumafana enkosi uNomasolo noba sekunzima noba sekumnyama uyawumvemane ndithumele bhuti tata
uphila njani ithi hayi mntanami ndiyacela somi ungandilahla wawenze njalo nako 2015 umtshato kalindelwa nawe mama uJanji mntanami angifuni ukuthetha nge-IDP kumakhomithini hayi angifuni ukuthetha uba ngikuthambisana uhambe kuyo le ndlela kawusiza uzibonele angifuni bebe ngithethe eninzi asikho kuloo nto mandidlule ngelithi-ke xa ndizawuhlala phansi ndiyazi uba kukhona umntu ozawubulela kodwa ndithi ngokokuba nindijoyine kulo mbongo wam endiwenzayo kubantu abadala ndiyabulela. Zikhona iimpawu endizibonileyo mna xa uqala umcimbi lo apha evekini ndathithini abantu abadala bayathetha nalibona namhlanje izulu linjani lisisele selikhona ezintsha ubonisa ukuthi ke namazulu amkele ndifuna ukuthi ke camakho Sebulela nyanami livele bakhosi ngunyana wami lo ndizawuthi niqala imbiza le Isazofa ngishiye lo mhlaba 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 Isazofa ngishiye lo Isazo